Aram guys. Ngumpul buah isu. Wah. Tangkapan pertama. Nyin pun dia guys. Tinggi pun dia nyin dalam dua pun. Ninggang tunggu nya. Baik. Nya pun dah guys. Nya. Nya pun dah. Lagi bergetah. Ini sih ya. Baik, baik je. Tiga tiga. Oh, mana ada pedak. Áo kéo đó, cho được. Áo. Nya, sikit nak budak belakang ni ya. Nya aku kedek sampai dua round kemudian. Baik. Empat nya wai. Nya sige nya. Nya nah. Nya. Empat sige. Oh, nya okey. Lebih tebal. Penuh juga deh. Penuh. Peda-peda bisi ka deh. Sai. Nya punya kiok undang. Ngamar. Nyekak meh nya. Nya entah lembai entah weh. Ni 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 ni. Ha. Eh, aku lupa pada. Ya, ndau nya. Okay, guys, yo. Yo. Okay. Oh, nasib tu jam 4 hari nya. Semarak. Ya, dia. Minyak kau nya. Dia. Ni dalam ni boleh nukir kan? Dah. Ni. Wah, mana? Kemarin nukir tu. Apa ni guys? Ya, lupa ko dito. Wah. Ya. Good. Nak pedak ntar eh. Okay. Nyak nak medak ntar eh. Ya guys, buah isu.